Kutiko kalian ka lahia, nak, kami mandua kasadono. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan nak, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih mandeh gadangkan, ka pangganti badan kok tuo. Lai tadanga di kalian nan gadih-gadih tu? Maka patuhlah kepada ibumu, patuhlah kepada ayahmu, dan patuhlah kepada mamakmu. Tidak boleh perempuan gadih kalua sorang malam tanpa, ya, tak boleh. Kini lah dilangga urang sajo tu. Dak buliah padusi duduak baselo, nak. Ubahlah nama nan lah baselo. Padusi tu disuruah duduak basimpuah, ndak baselo. Kalau ado nan lah layuah, sarupo jo baliau tu, duduak di ateh kurisi baojek. Ha? Jadi, urang jantan baselo, urang padusi, bialah ibu nan lah layuah maunjua daripado baselo. Ha. Iya kan? Sudah tu, alai nak, kalau urang tuo kito malarang nan gadih-gadih, sabab a bedano kami nan jantan jo kalian nan gadih kutiko mudo. Kalau urang jantan manciluik ndak mambao, urang padusi pasti mambao. Lai ngarati tu? Ha, itu dipatuah ka urang gaek. Jan diagiah malu. Jan diagiah kupiah kulai kampia. Mamak awak datuak, ayah awak imam musajik.